msye, madanm, manmzel, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Zedi le 15 Out 2024. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, lanmes e laprosesyon La Digue anba tenm Marie akonpanny nou lo larout imen parey in akonpanny Zezi, in atir en gran kongregasyon ki ti osi ganny adrese par le de nouvo pret dan dyosez katolik Sesel, Per Christian Toulon e Emmanuel Boniface. En group zenn in ganny plis lenformasyon lo lasante mantal pandan en rankont ki'n fer pour komemor Lazournen Mondyal pour Lazenes. Parey labitid, pour lokazyon 78yenm lazournen lafet lendepandans Lenn ozordi, O Komiser Lenn in organiz en seremoni fer monte paviyon. O Komiser Britanik, Jeffrey Frank Gleckin, in organiz en resepsyon lo en fregat Lafors Naval Britanik, HMS Lancaster. Nou pas aprezan lo bann detay. Parey tradisyon, en gran nonm pelren sorti Mahé ek Praslin, osi byen ki bokou viziter, in zwenn avek kominote Digwa lo La Digue pour selebre lafet Notre-Dame de l'Assomption, ki sen patron parwas La Digue. Aktivite prensipal ti byensir lanmes ki ti fer kot lagrot Notre-Dame de Lourdes, Grand Anse. Lafet Lasonpsyon i rann omaz Lavyerz Mari, manman Zezi Kris e manman spirityel bann kretyen katolik, ki dapre dir, alafen son lavi, i ti ganny anmennen o syel. Lanmes alokazyon lafet Notre-Dame de l'Assomption La Digue ti prezide par levek dyosez Port Victoria, Alain Harel, ansanm avek Per Laurent Tournier, siperyer seminer Notre-Dame de l'Espérance an Orléans, Lafrans, Per Stefano, en lot viziter, Per Joachim, pret laparwas La Digue, e osi le de nouvo pret dan dyosez katolik Sesel, Per Christian Toulon e Per Emmanuel Boniface. Sa lanmes ti deroul anba tenm Mari, akonpanny nou lo larout imen, parey in akonpanny Zezi. Size ki Per Laurent Tournier ti elabor lo la dan son lapres. Marie, bienheureuse est-elle, parce que la voilà donnée. Suivre Marie, c'est suivre le Christ et ne pas vivre pour soi, mais vivre pour les autres. La voilà donnée à Jean et à travers lui à nous tous. Et si nous pouvons, comme on l'a dit au début de la célébration, dire que Marie est notre mère, c'est parce qu'elle nous a été donnée. Aujourd'hui, nous voulons la fêter bienheureuse parce qu'elle est élevée, élevée au ciel dans son corps, dans son âme, élevée complètement auprès du Seigneur. Et elle nous enseigne pourquoi c'est important de la regarder, parce que c'est d'abord le Seigneur qui l'a regardée, elle. Elle nous dit dans son cantique : « Il s'est penché sur son humble servante. » Il l'a regardée, elle, et elle, elle a accepté d'être regardée par le Seigneur. Sa lanmes ti osi premye lokazyon pour nou de zenn pret ki'n ganny ordonnen pli boner sa mwan adres kominote Digwa e tou lezot pelren ki ti pe asiste lafet 15 Out La Digue. Zot ti partaz avek kongregasyon ki plas ki Lavyerz Mari i annan dan zot lavi. I annan sa lasirans, i annan sa garanti, ou santi ou an pe, ou santi ou i annan en manman ki pe soutenir ou. Zis parey ou annan en manman byolozik ki donn ou bann byen, vwala, ou annan en manman, me la en manman ki ed ou spirityelman, ed ou avanse dan ou parkour lafwa. E mon kapab dir ki i touzour fidel, pe enport ki arive. E sirtou, mon vwar li, par egzanp, si i annan bann dimoun ki ou pe priy pour zot, e sak fwa mon konfye sa bann dimoun Mari, Mari li menm i entersed opre son fis e i ed zot. Sa mon vwar personnelman dan mon lavi, e mon kapab dir ankor enn fwa ki pour mwan personnelman, Mari i sa enterseser ki fidel, pa ezite fer li konfyans. Mon ler konsern Lavyerz, mon kapab dir mon mommy's boy. Pli mon vin pli pre avek Lavyerz Mari, pli mon vin pli pre avek Zezi. E kot Lavyerz i ete, Zezi i la. Donk si ou lavi en pe plat plat, ou kapab priy Lavyerz. I a sanz ou delo, i a fer vin diven. Ou i a fer Zezi fer sanz ou delo vin diven. Satan napa pouvwar lo li. E ler i vini, i kraz latet Satan. E Bondye toukour premye, parey mon ti dir, i vin La Sainte Vierge. Zot osi kontan li, parey li in kontan nou. Nou redir avek Mari, annou redir nou lafwa Dan Bondye Papa, dan son Fis Zezi e dan Lespri Sen. Sete an 1950 ki sa dogm Notre-Dame de l'Assomption ti ganny etabli dan Legliz Katolik, lepok Lepap Pi 12. Sa lafet, enn bann selebrasyon prensipal Lavyerz Mari, i selebre en pe partou atraver lemonn, e i osi en zour konze piblik dan bokou pei. I enteresan note ki sa lafet i sorti dan en tradisyon ansyen ki ti konmans dan bann legliz ortodoks depi dan 8yenm syek, kot i ganny komemore le 15 me oubyen le 28 out, e dan sa legliz i osi ganny apele Dormisyon. Swivan lanmes ki ti al plis ki 2 zerdtan, kongregasyon ti form en laprosesyon pour al kot legliz Sent Mari. En laprosesyon ki levek i dir, parey tenm sa lafet, i senboliz lefe ki lavi i en lamars, en pelerinaz, sa enn avek Mari ek Zezi. Kot legliz ti annan en moman lapriyer e benediksyon final par levek. Aktivite pour selebre lafet 15 Out La Digue i ankor pe kontinyen la aswar avek en spektak mizikal La Passe. Bokou dimoun sorti Mahé, Praslin e osi en pe touris ti asiste lanmes bomaten ansanm avek bann Digwa. Nou lekip in fer letour kot lafet dan La Passe pour get lanbyans e ganny pwennvi dimoun lo sa lafet. Premye fwa mon vini, annefe. Mon war lanbyans pour le moman i ankor en pti pe trankil. Dimoun i konmans sorti, konmans sorti. Me selman pa tro mal, en. Pa tro mal. Mon'n ganny sans gout ladob koudpwen, mon krwar, pour la premyer fwa, vreman bon. Ekselan. Tou le 15 Out mon vin La Digue mon, me selman sa lannen mon'n fer sir mon'n vini, mon'n al asiste bout servis. Akoz mon pe pre konmsi, mon santi konmsi mon bezwen Bondye en pti pe plis dan mon lavi. Mon'n al dan legliz, mon'n koz ek Monsenyer, mon'n koz avek sa nouvo Per Christian. Mon'n byen pase, selman ler mon'n vin la kot aktivite, mon aktivite lannen pase ti pli annan plis, ti pli vivan, la mon war li en pti pe pli lant. Mon pa konn pli tar apremidi si bann dimoun pou desann apremidi pour fer li en pti pe pli vivan. Sa lannen ki la i mon premye fwa mon partisip dan 15 Out. Nou'n profit sa loportinite akoz biznes i pe bouz en pti pe pli devan, nou pe esey agrandi, nou'n vin montre bann dimoun La Digue, ositou ki lezot dimoun ki vin lafet 15 Out, ki nou annan pour fer, bann pti keksoz en pe diferan konparab avek ki nou pe war toulezour. Nou'n profite pour nou montre en pti git nou bann louvraz lezar ki mon fer espesyalman. Parey zot war la, bann logo ki nou met lo dibwa, ki nou engrave lo dibwa, port ki dimoun, lo ballpen, lo pen drive, tou bann keksoz. Apre i annan bann perspex ki nou fer osi avek en masin laser. Apre nou pe tir portre, bann zoli zoli portre avek son frame souvenir 15 Out ki nou pe fer ozordi spesyal. Premye fwa mon vin 15 Out pour vin travay. Mon war li oke, trankil. Mon servi en bon pe stainless steel, dibwa, mon fer resin, mon annan polimer clay, bann ki ou kwi dan four. Apre, i annan plastik, en ta, konmsi en melanz koki. Kanmenm mon baze Mahé, mon annan en ta kliyan La Digue. En bon pe zot pe vini, zot kontan akoz zot anvi pour war pour zot menm, akoz normalman zot order from Instagram, Facebook. La zot in vini, zot war pour zot menm, zot swazir plis. E bann aktivite pour selebre sa lafet 15 Out pou kontinyen ziska Dimans. En garson 18 an sorti Roche Caiman in admit dan unit swen entansif lopital Sesel dan en leta kritik. Sa i swivan en aksidan ki'n arive ozordi granmaten dan zanmirant car park IDC. Lapolis i dir ki viktim sa aksidan ti lo en moter ler sa aksidan ti arive e sa lot transpor enplike dan aksidan ti trenn sa garson ziska dan rezyon semen Telemaque akote Marine Charter. En zonm 29 an sorti Majoie in ganny idantifye konman en sispe dan sa ka. En group adolesan osi byen ki zenn adilt in ganny plis konesans lo lasante mantal e led ki zot kapab ganny akse avek si zot pe fer fas avek okenn form maladi mantal. Se Departman Lazenes ek Spor ki'n organiz sa rankont pour komemor Lazournen Mondyal pour Lazenes ki ti selebre resaman. Sa ti fer kot Lenstiti pour Formasyon Ansenyan, SAIT, yer apremidi. The definition of mental health disorder is about a clinically significant disturbance in an individual's cognition. Kwa sa lasante mantal, ki mannyer pour fer fas avek en laform maladi mantal, bann led ki zenn i kapab ganny akse avek, ti parmi bann size ki'n ganny diskit lo la pandan sa rankont. Ramiel Payet ek Kinda Bwanga i parmi de zenn ki'n partisip dan sa rankont lo lasante mantal. Mon war li enteresan as ki i pran nou dan diferan fason, parey i annan zanfan ki pa ganny sa bann kalite lenformasyon, tel aktivite koumsa i kapab ganny organize, sirtou dan nou bann kominote, dan lekol osi, kot i envit bann zenn partaz zot lopinyon, ki zot ava ganny plis knowledge. Mon vwar kot lekol, senp pti keksoz, zanfan i pran li pour zot lager, zot pa pou asize, like, pour kominike, rezoud problenm. Sel keksoz ou vwar zot pe fer, zot pou lager. And osi annan bokou bann behavior ki abnormal pour remarke. It was pretty interesting, yeah. I'm just hoping that more programs like this shall be held to encourage students, like, young people and young adults to be more open with their feelings. It's like they don't really know how to say it, like, they're confused. Bann eksper tel ki bann sikolog ti elabor lo bann diferan pwen konsernan sa size. E bann zenn ki ti prezan ti ganny sans pour eklersi zot dout, demann kestyon e menm donn zot pwennvi. Nou'n konplet resers lo youth policy pour nou drafte nou nouvo policy, e pandan resers nou'n vwar ki health and well-being in sorti konman en priyorite parmi bann zenn. Alor zot in demann nou pour ouvertman donn zot sa sans pour zot koz lo sa topik. Se sa rezon ki nou'n swazir sa topik pour nou koz lo la. Minister Lasante i dir ki lannen pase in annan 733 adolesan ek zenn adilt ki'n al rod led profesyonnel konsernan zot lasante mantal. E dan sa sif, i annan plis zonm ki fanm ki'n al rod led dan toulede group laz. Sikolog Cathy Mathiot i koz lo bann ka ki Seselwa i raport kot Trwa Ver. Si nou pou koz lo zenn e adolesan, bann young adults, en keksoz ki nou bezwen pran kont se ki pandan bann dernyen lannen nou pe promot bokou lo mental health. So the more we promote, the more people come forward. Ki osi ki en siny pour dir it is working. So ler nou pe market, nou pe promot bann keksoz, dimoun pe pran kont e pe apros devan pour seek help. This is one. Second, parey mon'n dir, pour bann zanfan, nou pou vwar bann emotional and behavioral issues, parey nou pou vwar bann sanzman dan behavior ki difisil pour paran manage, even lekol, parey nou pe koz ADHD, autistic disorder, e osi parey mon'n mansyonnen pli boner, bokou self-harming behaviors ki quite common atraver bann adolesan e bann young adults, e ki osi prolonze bann dimoun ki en pe pli vye osi, e problenm dan relasyon, en keksoz ki quite komen pandan sa age range ki nou pe koz lo la, 15 an a 35 an. E ler nou vin kontak avek servis, bann keksoz, bann stress related factors, en dimoun in pas en aksidan, pe ganny difikilte pour adjust. Sa bann keksoz komen ki nou pou vwar dan sa kategori laz. I annan plizyer opsyon konmela pour bann zenn ki pe rod led konsernan lasante mantal. Enn bann pwen for ki'n sorti pandan sa rankont se pour bann zenn ki pa santi zot alez pour diskit zot problenm avek zot manm fanmir pros, zanmi ou menm ansenyan lekol. Avek sa pwen ki'n monte, bann profesyonnel ti fer sorti ki i annan en helpline ki aksesib, sa i 2 725 725, ki SNYC i ofer pour bann zenn, kot bann zenn profesyonnel i kapab asiste bann ki dan bezwen. E sa pou enn parmi kat size ki pou dan progranm News Extra apartir 9 er lo SBC2. Lezot size i enkli plis detay lo lamannman dan lalwa stamp duty, osi byen ki en progranm labours pour bann etidyan ki anvi pourswiv en karyer dan domenn transformasyon nimerik. E Lasanble Lazenes ki ti ganny loportinite pour fer en sesyon kot Lasanble Nasyonal pour premye fwa. Pour lokazyon 78yenm lazournen lafet lendepandans Lenn ozordi, O Komiser Lenn in organiz en seremoni fer monte paviyon parey leka toulezan. O Komiser Karthik Pande i dir ki sa lazournen i pour bann Endyen reflekte lo bann lakonplisman ki zot pei in fer depi son lendepandans e osi travay ki reste pour fer. Se dan en lasal tre plen kot NSC Hall, Roche Caiman, kot bokou dimoun, laplipar sitwayen Endyen, ti'n rasanble pour vwar paviyon Lenn monte pandan ki lim nasyonal zot pei ti pe zwe. Sa ti pour selebre 78yenm lazournen lafet lendepandans Lenn. O Komiser Lenn, Kartik Pandey, i dir ki sa lazournen i enn ki anmenn lafyerte pour zot pei e demontre kantite devlopman sa pei in fer depi son lendepandans. India gained independence in 1947, and at the time when we gained independence, you know, we were in a bad shape. You know, we were just become independent, and we really did not know what, let's say, while our constitution came in 1950, what direction the country would go to. So, you know, on the 78th Independence Day, we are extremely proud that, you know, democracy has actually taken deep roots in India. Like I said, there were, like, almost 1 billion voters there. And, you know, India is contributing in almost every field of human development and in the world also. You know, last year we were the president of the G20. We do HADR missions. We help, you know, countries with development cooperation. We are now doing well in the field of sports also. So that 78th Independence Day, in a sense, is a reminder to all Indians that how far we have come and also how far we have to go. And, you know, our Prime Minister has said that by 2047, when it will be the 100 years of independence, we should be a developed country. En diplomat kot O Komisyon Lenn, Vikram Grewal, ti'n lir ladres Prezidan Lenn. My dear fellow citizens, I extend to you all my heartiest Independence Day greetings. On 15th of August, in all parts of the country and also abroad, Indians participate in the flag hoisting ceremonies, sing patriotic songs, and distribute sweets. Young children participate in cultural events. When we hear them talking about our great nation and about the privilege of being a citizen of it, we find in their words echoes of what our great freedom fighters used to say. Then we realize that we are part of a chain that binds the dreams of those who participated in the freedom struggle and the aspirations of those who will witness the nation regaining its full glory in the years to come. Pour termin sa seremoni, ti annan demonstrasyon en ladans tradisyonnel Lenn ki apel Kathak, en ladans ki rakont en zistwar. Apre sa, bann ki ti la ti kapab anmize ansanm e gout bann draze e manze kiltirel Lenn. Parti United Seychelles e son dirizan, Dokter Patrick Herminie, in anvoy en mesaz alokazyon 78yenm laniverser lendepandans Lenn. Dan sa mesaz, Parti United Seychelles i dir ki sa lokazyon i selebre kouraz, rezilyans e linite ki'n anmenn souverennte sa pei, e ki zot admir leritaz ris ki Lenn i annan, ensi ki zot lakonplisman ekstraordiner. Zot in fer rapel ki lyen ant Sesel ek Lenn i date depi 1770, ler bann premye Endyen ti debarke Sesel, e ki ozordi plis ki 10% Seselwa i annan desandans Endyen, ki kontribye dan Sesel vin en pei miltikiltirel. Zot in termin zot mesaz an dizan ki zot swet tou Endyen en bon lafet lendepandans e ki zot espere ki relasyon ant le de pei i kontinyen aprofondi dan bann lannen ki vini. En resepsyon ti organize yer swar abor en fregat Britanik ki dan Por Victoria an se moman. Bann envite ki ti enkli o zofisye gouvernman ti zwenn ansanm avek komandan HMS Lancaster e bann manm lekipaz pour sa lokazyon. Sa resepsyon ti konmans par en pti defile par bann manm lekipaz HMS Lancaster. Minis dezinyen Jean-François Ferrari e lezot zofisye dan gouvernman ti osi prezan. Sa resepsyon ti enn kot bann envite in ganny sans pas en moman ansanm e fer en pti dyalog antre zot. Nou lekip ansanm ti ganny en sans pour fer en letour abor, kot la serten manm lekipaz dan sak seksyon ti donn nou en pe lenformasyon lo fason ki sa bann lekipman i ganny servi. Minis dezinyen Jean-François Ferrari, ki ti parmi bann envite, ti remersye O Komiser Britanik e son gouvernman pour tou led ki zot in donn Sesel anba en MOU ki le de pei ti sinyen. The MOU also secures ongoing collaboration between the UK and the Seychelles on building local hydrographic capability and the UKHO's role as primary charting authority, able to sell charts of Seychelles waters to mariners and make a little bit of money, generating welcome revenue for the Seychelles. His Majesty's ship Lancaster, the royal boarding team arrived in Seychelles the week before the ship and conducted 3 days of joint training alongside Seychelles Special Forces Unit. The training enabled the two teams to share skills and best practice and better understand how each other operate and to facilitate any future joint operations. Indeed, as the HMS Lancaster and other Royal Navy vessels operate in the Western Indian Ocean, often alongside our own Seychelles Coast Guards and the Seychelles Air Force in combating maritime security threats. Seychelles High Commissioner is rightly proud of its history at the forefront of the fight against piracy in the Western Indian Ocean. The UK, I have no doubt, is equally proud of its role, alongside other allies, in supporting Seychelles in leading the counter-piracy fight. Lo son kote, O Komiser Britanik i dir ki zot bi se pour donn en koudmen Sesel, protez son souvrennte e defann son liberte. In osi dir ki son gouvernman pou siny en lakor avek Sesel pour ede avek stratezi sekirite maritim anliny avek pli bon pratik enternasyonal, an prenan kont zeografik e karakteristik Sesel konman en pti zil ki pe devlope. And we believe that our shared stability and prosperity is deeply rooted in the safety of our seas. And that's why I'm pleased that following our last visit of HMS Lancaster, we continue to work closely on hydrographics, following the signature on this ship of a £2.4 million UK government investment with Seychelles Transport Ministry. We want to sail alongside you to tame troubled waters, to build bridges of trust and respect, and to conserve and allow to flourish our natural beauty that we're proud to call home at sea and on shore. HMS Lancaster pou kit Sesel lafen sa semenn e ekspekte retourn isi byento. Sesel ek Tirkmenistan in etabli relasyon diplomatik. Sa ti pandan en seremoni ki ti fer kot lanbasad Tirkmenistan, Lemira Arab Ini, ant anbasader Sesel, Gervais Moumou, ek anbasader Tirkmenistan. Departman Zafer Etranzer in dir ki sa letap enportan dan relasyon ant le de pei. Dan en rankont apre sinyatir sa protokol, le de anbasader in diskit bann posibilite devlop tourizm ant le de pei. Zot swete ki sa i a fasilit lesanz kiltirel e ranforsi koneksyon e relasyon ant lepep sa de pei. E se avek nou nouvel enternasyonal an bref ki nou ariv alafen nou bilten pour aswar. In en plezir pour mwan la avek zot. Mon swet zot en bonn sware.